Le soleil de Kandari atteignait son zénith, baignant la grande place d'une lumière presque surnaturelle. Sous les yeux des milliers de sujets debout, Kofi s'avança. Chaque pas pesait une tonne. Il sentait, contre sa cuisse, la petite bourse de cuir où la poudre bleue de Moussa attendait son heure. La reine Zama l'observait. Son visage, lisse comme un galet de rivière, ne trahissait aucune émotion, si ce n'est une lueur d'impatience dans ses yeux sombres. Elle tendait une main d'une jeunesse insolente. « Viens, mon fils, murmura-t-elle, sa voix résonnant comme une mélodie de harpe. « Donne-moi ta fatigue et je te donnerai ma gloire. » Kofi ne répondit pas. Il avait discrètement étalé la poussière électrique sur sa paume droite. Il leva le bras. Le temps sembla se dilater. Leurs paumes se rencontrèrent. L'impact fut silencieux, mais le sol de Kandari trembla jusque dans ses racines. Zama ne ressentit pas la chaleur habituelle du sang jeune. Elle ressentit un froid abyssal, une morsure de glace qui remontait ses veines. Ses yeux s'écarquillèrent de terreur. Elle essaya de retirer sa main, mais la poudre bleue agissait comme un aimant mystique, soudant leur chair. Soudain, un sifflement strident déchira l'air. Une fissure, noire et profonde, apparut sur le front parfait de la reine, puis une autre sur sa pommette. La foule poussa un cri d'horreur. Ce n'était pas du sang qui s'écoulait de ses plaies, mais une poussière grise, volatile, les restes des vies qu'elle avait volées pendant 40 ans. Un dôme de lumière bleue électrique jaillit de leur contact, enveloppant le trône et isolant Kofi et Zama du reste du monde. À l'intérieur de cette bulle de tempête, la reine commença à se transformer. Sa peau se flétrit en quelques secondes. Ses cheveux d'ébène blanchirent et tombèrent en lambeaux sur ses épaules. Elle n'était plus une déesse. Elle devenait ce qu'elle aurait dû être depuis longtemps, un cadavre que la mort avait oublié de réclamer. Kofi, le bras tendu, maintenait le lien, ses yeux fixés dans ceux de la reine qui s'enfonçaient dans leurs orbites.